Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Thedong LP School athanbang Binod Ingti amethang asai chiklemkledet pin pen toklang kethekser pen ajoksi isi pirthe pamep chok ta un, pachelar phak ta un, nangli toklang thekser ajok nangli man penglong tahai. Toklang kethekser pen ajok nangliphan pirthe arat nangchini tahai. Bonta nangli toklang kethekthe ajok pirthe kangtingthip nangchiplang tahai. Lason apor ahut Thedong LP School lo thanbang Binod Ingti alangli osomar akai pen kijui-i ason mandet. Arui arui lo than damde pin pen achiklo abainong chodeng chot tangte lapuson a-osomar akai along kijui-i chot athanbang aphan KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, KAAC Education EM Richard Tokbi, Local EM Prabhat Chandra Taro alanglitum kopi akangsai pihaiji mate non ason aninghang alingtong pachoklem longpo ma mate Education Service Rule along ta lapuson tong than rong lo ma puta cheroktok arat atum pen ningje rinti. Mate inglong ahavar putong kelangrop kelangsik lo ma, inglong kedo arong arat atum ke toklang thek nangnelo pulo ma. Lasi lapuson athanbang aphan prapjin pen KAAC Education Department pen ingsai vek nangji, kali pulote akaprek athanbang nangtoi vek nangji puta hadak arong arat atum pen than nangpachinidun. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Karbi Anglong News. Neli bangke, lasi Bishnu Ingti aphan ta neli than le he. Nelitum contact number ta alangliphan ta korbomlo, lapen nang ta nangthang ta duty ta chevang nangji pusi neli than pachinilo. La Bishnu Ingti aphan ta. Lasi neli along ta phone number do, alang number ta. Lasi nang duty ta chevangbom mo sai do. Chonsi vangvedet ma ko pu neli pu. Nang duty te bang de sorkar atum nangthanpet te nang ta jutdet pu. Lasi duty bang e chevangver nangji pusi neli pu. Lasi neli bangke, lasi nang sotro osomar ke vangji pu arni ta nang ke nangphan nangchohong phrong. Nangpadu ke nang vangvedet titi koson ma ko sai do. Pu neli pu. Sai do mane sar le. Sar lo. Lasi vangvedet tik ma sar. Kosonsi nang vangvedet tik mati ko sar ho. Sai, lasi nang vang nangji apotlo. Amat nonke vanglo te nang sotro osomar ke nangchohong phrong te nang vangvedet titi. So pethak ya. Laso honda hadu bangke ne kam BDO pu. Kopi. Neli, kopi ne Diphu damji puson alam do laso dulu. Laso dulu bangke, laso akam bangke neli patai isi hini bak dolo kethek dolo hadi. Laso bangke patai hini bak thom bak dolo. Nah, chini. Patai isi mane ningkan isi angbong ningkan isi long, patai hini bak, patai thom bak, patai thom bak kedokpo. Chot. Asang ta alangsi chevanpo. Asang ta methangsi chevanpo. Asang bang ta nanti ta chompo, pirthe rokom ta methangsi chevanpo. La ningkan isi pen patai thom bak school along la posting a meeting committee a secretary aphan ke thang apatta ta. Ave. Tak, chot, chot. Chedambom chevangbom ari silam ta bang he. Te dak inglong ke asap o kemalai leke to siat lo. Hala kedam kevang ling ta sungchet dokong mati di. Neli alam bangke la sar aphan ta sorsar pu alam bang ta pupe, sorsar si alam pupe di, isi alam alangli. Kaike ta bang asonte neli ning arong pa. Bishnu Ingti. Konat asor ni? Dak Bhoksong, hala Prabhat Taro atum pen rong isivet lo. Rong berong thak lo, ma rong isivet lo. Ba. Oh, laik lo. Nangli men koson ni? Neli men Babu Hanse. Rong sar phelo neli. Lasi la non nanglitum ta thek kanglonglo. Kosonsi nanglitum non isi alam, dak keche ke, pine ajat ta nanglitum chelong chainong hita thek kanglonglo pen isi alam master bang ta school satro atum aphan pathek nangji putangke alangli ta. Yonghe arve kejang, yonghe arni so, belo, arni so tame bang nangji alangli ba. Ahut pen bang avedet te. La thoi ke non ke porikha jut-etlo, alangli bang pini si porikha pajut la. Pini ason si mandetlo, arni si porikha pajut la. De, porikha pajutlo, anke school osomar ke thek ong melo ason ke. Neli bang chonilo sar pu alilo, nangli kaike mate bang bertu pusi neli pudun he, anke sar bang than kanglo, ko neli ke bang neliphan ta sungpit inglong. Inglong pusitame nangli bor un an pen bor karlong pen ka nangli ke dormaha do ko. Dormaha do pute nangli ta bang nangpo, school aphan ta, osomar aphan ta pathek nangpo. Anke mo bangpo, nelitum aphan aro president atum aphan si nangputhupo. Di, ne ko nangli rong ke osomar an an ave nangli ke, osomar aphan ta nangli humri thekthe. Kosonsi humri theklang neli? Dei? Neli ke humri thekthelo. Humri thek ma, kahumri lo ke neli humri thek vangvoi pupo. Osomar apo master apo pute kosonsi ke, ketheklang. Kalima lang dei. Lasi hala sir aphan ta neli asap o ke nening oichet dokoklo. President lo, dei, FCC lo, president lo, neliphan pine lason school along uniform ta ho, pine kitab ta ho, bohi ta ho, pine, sang nangkele, jangthu nangkele, dali harsun nangkele, sitame neliphan hedi, halaso signature he, neli along ponpe, amethang masi, bonai ponlo. Neliphan aparjuje. Tangte non kedobom. Anke bang sir, kosonlo anke bang, sir bang, nelitum ta pangrum thekthedetpo anke. Irui along pen, sir bang ni ko-an si kevang? Irui along pen lake arnisi nohole te kalite vangvedet ah. Yo. Lapu-an pin sir bang ke. Neli kachoningri abang ke, Prabhat Chandra sir aphan ta master aphan pavangver ma, satro osomar aphan ta, angtan bibedet te dak erong isi alam neli pabor-ilo sir aphan ta. Chalo. Amri Rongpho arat atum nonpu anta mesen kacheleng atovar avelang. Rong rup beha bepar keso ke-un-e hithi bajar kedun pen chenglok toklang amo do-an pachingthurdunji seta aphrangsi ke kacheleng atovar mesen kenangsot binong. Sorkar kachari kethe keding atum kaike mei meeting along development olo pu kaningje chot ke rong atok ano thangnat kachingthur ledamde. Pinpur me Indian angkangpi arlo BJP rat chari asong nangcharilo pu pen ke penang an kachelar lapen ke kacheprek nangdolo. Lasonthotsi Assam lapen Karbi Anglong arlo sitame ison pen ison nangchingthurdunbomsi paphrangdunbomtanglo. Bonta lapuson apor ahut lakha hini Amri constituency keparlo Lower Amri Rongpho arat atum nonpu anta black topping mate tovar ke-ik kethekdun longji kalisi inghan atovarsi chelengdun nangbomlang tangte labangso aputhak komat aphansi adai pipo. Election aphoitin campaign kevang aling local EM D Uphing Maslai alangli rat athengno pen kaningje Doloi arong pen Chalaer arong an 7 kilometer black topping PMGSY atovar nangpipo pu kaningje ke election kachepahaiponji aphan chotlo ma, mate Lower Amri arat aphan kelangrop kelangsik kedokok tong lapuson kaningjelo ma puta cheroktok arat atum ningje renti. Lasi lahai hui akesung aputhak KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen non het jong Amri LAC pen kehaipon Doctor Habe Teron alanglitum rat akesung pu chini pen prapjin pen labangso atovar mesen kacheleng longnangji aphan nangsemar piponvek tha pusi Lower Amri arat aphan tovar cholang pronglo. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Karbi Anglong News. Ke bahar ponlok se ke ponlo apot. Non doctor Habe hai ta hailo apot. Nangrap nangpo. Alam chot na nani. Pen puji ke laso alam lo, ilitum ka, ane kehai, ta ilitum aphan e kira ji kaya. E kira puta ilitum atovar si non puta ilitum kechuhu kechubor-i atovar si non an ta dambomlo. Lasi la-an kesung ilitum. Lasi nang nanglitum nang koson nanglang nangrapji koson nanglitum nanglo la BJP sorkar so. Ma. Aphrang kechengsi Uphing Maslai ta laso atovar ke ne dak pen ha polling center ke, dak direct chale eleng thor ta, tovar nangtiar pu pu nangchechaklo. Nonpu an ta ilitum laso tovar ason ta thaksi, jo la-an ilitum kesung. Bahar lok lok lo. Ilitum doctor pon lo tangte. Kachebahar si kachepon nang mati. Sorkari dam ese. Tangte la nelitum hing aphan ke lason lo, la ilitum, Lower Amri along ke la non doctor Habe si nangrap vek nangpo pu alam si neli ahin ke neli nangchethelo. Nanglitum. Tum kar-inei ke non school ta dolo arong arong ke ne tovar kar-inei tovar. Mane so det un-edet abang ta kachebahar lok lok nelitum kachepon pot.